Nakabalo siya. Apple ball cat. Yan. Phone. Dog. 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 Pamilya mo sa ilan. Pero sabi, tugod sabi. Pamilya dito. Dito ba? Tubag sa ilan. Oh, dog. Elephant. Apan. Ano daw? Daw elephant. Yun niya, daw. Oh, elephant. Kani ito man eh. Lion. Lion man. Lion. Sige. Ano man eh? Giraffe. Rap. Rap. Lion. Monkey. Ate mo. Ate man. Monkey. Naila ka lo. Oy. Lisod man ang monkey. Uy. Kaningan. Tagpila na kasi labol. Dili man dapat pa na niya ginaingon. Ito dapat. Hindi kay kabalong na. Uy, nautot. Lisod ko na. Tagpila kasi labol na guna. Yang ginaingon. Uy. Uy. Iyak na sa one up for one best. Iyak. One. Ito sila. One. Kapot na. One. Ay, palungon ang suga. Palungon. One. Sige na. One. One, two. One. Yan na. One, two. One. Ay, basta one. One, two. One. One, two. Ano, one. One, two. Three, four. Oh, maningkamot gani siya. Luuya. One, two. Hilot. Oh, hilotay mong tel. Hilota. Oh, Ten. One, two, three. Hiloto lang sa tataman ma. Three. Ay, bola. Kalimutan sa bola. Baka na lang, Bi. Ba. Ka. Gali. Ka. Da. Imalik. Bi. Kantaya itong A is for apple, B. A is for apple. Apple. B is for ball. Ball. C is for cat. Cat. D is for dog. Dog. Dog lang tama, dog. Yay! Elephant. Apan. Lilag kita sunod. Fish. Goat. Manok. Iglo. Chicken. Acha. Apple. Ala, oy. Apple. Ball. Kabalo man na siya ball. Bulldog. Oh, the apple lagi. Hindi siya kalimot sa apple. Banana. Ikaw. Hoy, ikaw. Banana. Hoy. Hoy. Banana. Na. Kapoy na siya. Kapoy na. Hoy, how's the ayun, Lord? Paminawa, be.